Oh, brutally, Brutal. cruelly. Like, can you imagine we we drank from the toilet water and we there's some. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera bagi sahabat-sahabat semua Dimanapun berada Semoga sentiasa sehat walafiat Dimurahkan rezekinya panjang umurnya Amin Sahabat semua Ada pengakuan yang benar-benar mengejutkan Daripada aktivis global semut flotila Yang baru saja dibebaskan Daripada penjara Apa yang mereka alami Bukan hanya menyedihkan Tetapi juga membuka mata kita Bahwa penderitaan dan ketidakadilan Itu nyata adanya Jom kita dengarkan bersama agar kita dapat merasai beratnya ujian yang mereka hadapi. Uh, pengalaman ketika ditahan, ketika dibawa ke Ashdod, dia sangat, hmm. boleh hmm. kita anggap, zalim lah apa yang dilakukan oleh hmm. berjaya-berjaya. Bila kita dibawa ke pelabuhan Ashdod, kita tak boleh, uh, kita diminta untuk tunduk pandang ke bawah hmm. sepanjang hari. Kalau aku hmm. tunduk kan, hmm. hampir nak dekat 10 jam, 10 jam. kita diminta hmm. untuk pandang ke bawah. Dan juga bila kita sampai ke port Ashdod, kita kena buat komando Ha, kita kena tunduk tanpa memandang mana-mana askar pun, ataupun tentera laut mereka lah Jadi sepanjang kita kena buat komando rest tu ha, Ada yang kita tengok orang-orang tua yang bersama dengan kita juga Daripada negara lain yang tak mampu untuk tahan Bila tak mampu untuk mereka tahan, mereka ditendang Dan hmm. mereka dipaksa juga untuk buat komando rest tu jadi uh, kalau macam saya itu kalau itu macam dia ada dia juga saya juga bila kita buat kita kena pijak tangan sampai ada beberapa kesan nak lah, kena pijak dan hmm. hmm. sambil tangan kita berikat kita kena tunduk juga ke bawah itu bak commandos. Itu arahan dia tu macam mana orang satu eh. Arahan dia senang kalau kau tak buat kau akan dikenakan satu tindakan yang teruk lah. Hmm. Uh, dia kata macam itulah. You must do If not I will uh, maksud dia akan sumbat ke solitary confinement. Hmm. Itulah antara benda yang disebut yang eh, kita lah. Yang lain-lain tu kita tak faham sangat sebab disebut dalam bahasa Hebrew dan sebagainya hmm. dan kita faham uh, turn your eyes down uh, uh, apa buat komandores dan pastikan uh, buat ni sampai kami bagi tahu selesai. Hmm. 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 Kalau macam Haikal punya mental sekarang apa apa kesan dia dekat rakyat sekarang. Ah uh, kalau di sini sebut dari sudut mental, setakat ni okey, alhamdulillah. Ah uh, cumanya kesan kita bila kita kesan kita diikat, kesan Jika. kita dijerka, kita juga ditendang ada di bahagian badan untuk duduk hmm. dan sebagainya memberikan juga uh, dia dia bukan cakap tak sakit. Dia ada juga memberikan sedikit trauma lah kepada kita. Uh, tapi trauma ini sebenarnya tak menghentikan kita lah untuk terus hmm. bercakap tentang soal palestin insya-Allah. Hmm. Dan kalau dalam penjara pula, bagaimana pengalaman Haikal dalam penjara? Pengalaman dalam penjara, uh, saya masuk dalam penjara, waktu tu masuk penjara bersama dengan seorang delegasi rakan daripada Malaysia juga hmm. dan kita ada bersama dengan, hmm. dengan rakan delegasi lain. Waktu kita masuk, sebelum kita masuk penjara pun, kita buat hunger strike, kita tak makan. Tak makan, tak minum oh, sebabkan kita, oh, kita nak rasa juga macam rakyat palestin tak makan dan tak minum. Dalam masa yang sama, mereka juga paksa untuk makan dan minum cumanya apa yang mereka paksa adalah bila kita minta untuk dapatkan air mineral sebagai contoh mereka hmm. tak bagi minum air mineral mereka hanya kata minum air jamban je air oh, jamban Then, uh, nak air jamban dekat toilet tu air jamban dekat toilet oh, nak ceritainya adalah memang kita minta sepanjang kita duduk dalam uh, semalam kita duduk dekat penyara hampir sehari lebih lah kita minta air mineral sebab mereka kita nampak dia orang boleh bagi air mineral kepada tentera tapi kita minta tak dapat dan kita saya saja cakap ini adalah civilians dan kita ditahan ke atas kendak kita kan jadi kita ditahan dengan paksa dan sebagainya dan dia orang paksa dia kata tak apalah i don't care you must drink uh, toilet water so kita pun rasa I macam think, kita tak yeah, apalah so, tapi disebabkan badan kita lemah dah dehydrate. Ha, uh, dah kita tak, tak makan sejak daripada intercept duduk dalam bawah matahari yang agak panas Uh, kena buat komando rest lagi. Jadi kita minum jelah air jamban tu. So, hmm saya duduk atas kapal Alma. Al kapal Alma Al ni kapal yang paling mother boat lah. Kapal yang hmm. supply uh, air bersih, hmm. kapal yang supply diesel, uh, yang paling hmm. banyak bawa bawa-bawa makanan. Ya, makanan. Jadi masa sehari sebelum intercept yang betul-betul, kami diganggu dengan satu navy ship eh. Lah. Navy ship datang dan dia buat dia nak macam nak langgar pun, Jadi hmm. kami punya kapten tekan horn apa semua dia, dia memang nak langgar lah hmm. uh, Jadi kita terpaksa stop Dan dia keliling nak bagi ombak kuat Jadi bila ombak kuat ni hmm. uh, Kami punya organizer memang arahkan semua untuk buang phone lah uh, Dan sebahagian besar buang lah Adalah 2-3 orang yang tak buang Yang diarahkan untuk record uh, Moment uh, hmm. Israel naik atas bot uh, Tapi ditakdirkan dia, dia kacau tu Dia, dia patah balik uh, Dan kami esoknya Memang kami kapal pertama yang kena, kena intercept, kena intercept. Lah. sebab almarhi ni ada Greta Tasdia hmm, ada cucu kepada lah. Nelson Mandela oh, ada oh, Tiago <laughs> ada Yasmin so ada ahli parlimen Perancis apa semua <laughs> jadi kami memang jadi aim lah uh, dan uh, yang betul-betul kita tahu kita nak kena intercept bila kita nampak ada lampu uh, besar yang dipasang daripada dia punya dipanggil speedboat eh <laughs> speedboat hitam dia tu yang dia punya iconic speedboat tu itu uh, yang dia datang Benda pertama yang dia buat adalah dia rosakkan semua CCTV, oh, rosakkan pecahkan semua, semua staling apa semua okay. Aa, dan sebab kami dua tingkatnya buat uh, borosah okay. bila dia naik tu memang dia sebutlah um, uh, dia kata kami tak nak cederakan apa semua uh, jadi semua kena bagi kerja sama lah. Okay. Uh, tapi cara dia uh, check kami apa semua bagi saya satu bentuk uh, harassment juga lah kan sebab yeah. dia uh, sebab dia paksa apa semua kan walaupun perempuan cek perempuan apa semua uh, still kita rasa benda tu tak betul lah sebab contoh, mm, contoh yang dia buat macam mana sebab kami difahamkan macam Greta contohnya dihenyak oleh uh, in, Greta uh, kalau dia, yang you nampak lah ha. Uh, uh, sebab memang depan mata Greta apa semua uh, Greta dia tak dia cek macam cek Cek biasa tu lah Tapi kereta Pun ada dia tulis nombor Lawyer dekat kaki Apa semua orang ambil gambar Tapi memang hmm. nampak Salah satu nerty yang cuba Dia nak mainkan Bagi nampak baik Dia tanya orang nak air ke tak hmm. Hmm. Uh, Jadi bila Moment bagi air Apa semua tu Memang dia akan record uh, Dia akan dia, capture dia, dia, dia akan capture Ada orang yang bawa kamera besar Apa semua Nak bagi nampak dia baik lah Kalau ikut Padahal dia Dia memang sehat lah kan Tapi kan? um, Yang kami tanya Memang dia Syaitek 13 Yang komando yang bahagian Israel yes. uh, memang kita tahu kekejaman Chinta hmm. 13 macam mana sebab yang banyak interaksi dengan dia Tiago uh, Tiago tapi uh, antara momen lepas kami kena intercept tu kami dibawa turun ke bawah saya sempat sembang dengan Tiago saya cakap dia adakah kau akan organize something lebih besar dan lebih strong kan dia kata of course so kita bersama-sama dengan dia sebab kami nampak Uh, sebelum ni bila tiago naik dengan yasmin apa semua dekat dia dalam 10 15 orang kan tapi bila 500 orang ni kita nampak tiago tu dia dia lainlah semangat dia apa semua kan. hmm. dia tahu orang bersama dengan dia dia petik jari, panggil hmm. untuk second wave anytime orang akan datang betul kan. hmm. um, dan kan. dan bagi musa pula bila dah duduk um, yang tu dibuli yang kali pertama dekat masa hmm. interception masa dekat dalam dekat pelabuhan Ashdod dengan dekat penjara tu pula macam mana? Okay, Ah uh, pelabuhan Ashdod uh, kami kena kami sampai dalam pukul 4 uh, petang uh, di pelabuhan 4. tapi lama kita tunggu sampai ke malam mm. untuk keluar daripada bot kami dikumpulkan di satu ruang lapang lah uh, ditutup dengan kontena mm. kena tu nanti. saya ingat ada gambar tiga ekor serigala nak tak, <coughs> nak bagi takut ke apa takut tak ada orang takut pun <coughs> lah tapi lama um, lamalah kami kena tunggu kat situ uh, moment yang saya rasa paling best adalah bila uh, Itama Bengavir lalu dia bawa menteri dia menteri hmm. yang, yang menteri yang KDN dia tu dia menteri KDN menteri yang kopiah dia hmm. dengan baju yang dia pergi maki orang ha, dia dalam maki, dalam maki dalam orang dalam, dalam tu, Yes. tapi yang paling best adalah kami maki dia balik uh, kami jerit free Palestine, maki. Palestine kan. kita bagi tahu kau kau adalah terori apa semua dan itulah saya rasa kekuatan bila kita ramai kan I'm Hazwani and I'm from Malaysia also, and this is my sister why were you on the flat because it's a, uh, our duty as muslims to help them and we need to stop the blockade and give food and aid to palestinian yes how did they try to reach you oh brutally, brutally cruelly. like can mm -hmm. you imagine we we drank from the toilet water Ooh. And we, uh, there are some people uh, actually sick, very very sick. But they didn't. They say like, are they dead? If not, then that's not my problem. So they are very very cruel people. And I need, I think the world needs to tell that the Israeli are very very cruel people. I'm a first uh, October, and today is mm. my first meal. So three days, not eat, only drink in uh, toilet. How are you feeling now? Alhamdulillah We are so grateful yeah. and thankful to the Turkiya people We feel so yeah. much Thank you for your support It makes us feel very happy yeah, Thank, you, Thank you Turkey. You are the best Thank you so much Sahabat semua Bukan hanya aktivis daripada Malaysia yang mengalami perlakuan ini Dalam video berikutnya kita akan mendengar sendiri pengakuan mengejutkan Daripada aktivis luar negara yang turut ditahan di penjara Jom kita saksikan bersama Uh, Greta Thunberg, a brave woman who is only 22 years old, she was humiliated and wrapped <laughs> in an Israeli flag and exhibited like a trophy. I had the feeling of being in a really barbaric place, and I really hope that uh, yeah, that this uh, barbarism might be over so soon. First, we were kidnapped yeah. in international waters. Then they took us to land, and once on land, they behaved like a terrorist group. Uh, we were, uh, I mean, people were kicked. Uh, we were left without <laughs> fresh water for uh, over two days. Uh, overall, they took every opportunity to humiliate uh, any of us. We were treated mm. like terrorists because we thought we were terrorists. So I was unlucky enough to get out just while Ben -Givir was coming. And so, the police like used like very, very tight handcuffs on us. They stopped like uh, our circulation. They blindfolded us and they put us in a van <laughs> with the with barely any clothes and with very very uh, low temperature Ooh. so air high, high conditioning that was like Ooh. freezing and That's they good. kept them there for like probably three hours Assalamualaikum. Hai semua separa di Al-Bila. Ah kita dengar isakan kita, lah. kita, kita Kita orang selamat ya kat sini. Di selamat berbulan tuan family ya kami. Ah sini di sapul banyak sebenarnya nak cerita. Ah so kena keep updated dengan perkongsian masing-masing tentang alumni tu. Ada cerita masing-masing yang -masing sepenuhnya hak sama sebenarnya. We have to handle but after all Uh, memang apa yang kita dengar tentang kejahat, kejahatan, kecurangan, racism, Israel eh, semuanya betul dan kami sendiri alami. Uh, dan I believe this is like the voices yang kita boleh. Uh, bring to the world uh, for especially Malaysian dapat rasa dekat sebab sekarang Malaysian sendiri yang rasa treatment uh, teruk oleh Israel tu so hopefully dia dapat lagi, lagi, banyak mata untuk kita lagi lantang uh, sokong Palestin dan uh, menentang apa keganasan genocide yang dilakukan oleh Israel dan insyaAllah uh, uh, kita bersama-sama dalam solidariti untuk Palestin dan sampailah pada setiap bebas so, Thank so much kepada yang support, kepada yang disalkan apa semua You are all here, fine, taking care of our fellow Malaysians Kita jaga kita and we're so very proud as, as a So thank you Sejujurnya, selepas melihat pengakuan ini, saya tidak dapat menahan rasa sedih Bayangkan orang-orang yang datang dengan misi kemanusiaan untuk membantu saudara-saudara kita di Gaza malah diperlakukan tidak manusiawi. Mengikut kesaksian mereka, sejak awal ditahan oleh tentara IDF, para aktivis tidak diberi akses kepada air bersih. Mereka terpaksa minum air tandas untuk sekedar menghilangkan dahaga. Dan yang lebih menyayat hati, aktivis daripada Malaysia, Haswani Helmi menceritakan bagaimana tangannya dibijak oleh tentara ketika di penjara. Akibatnya, dia mengalami kecederaan yang serius sehingga harus dirawat di hospital di Turki. Tidak hanya itu, Adel, seorang aktivis lain daripada Malaysia, juga kini sedang dirawat di hospital di Turki karena mengalami tekanan darah rendah akibat penderitaan yang dialami. Sem Semoga Allah memberi kesembuhan yang cepat kepada Haswani Helmi dan Ardel serta kekuatan kepada seluruh aktivis yang menjadi korban kekejaman ini Dan semoga kisah ini membuka mata dunia Bahwa perjuangan untuk keadilan dan kemanusiaan belum berakhir Sekian dulu video daripada saya Terima kasih sudah menonton Lebih dan kurangnya saya mohon maaf Jangan lupa terus tetap bagi sokongan pada channel Tamaji Surumbo Dengan cara subscribe, like, dan komen Sampai jumpa di video berikutnya Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh